Kita ulangi sedikit. Ketiga, adab ketika berzikir. Sesudah berzikir itu, hendaklah menahani diri daripada minum air, kemudian sesudah daripada zikir itu. Apa sebabnya, jar? Karena meminum air itu dapat memadamkan akan panas atau ta'sir, efek yang membekas yang didapat daripada zikir itu, dan menghilangkan rindunya kepada yang mazkur, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang matlub, yang dituntut daripada zikir itu. Nah, jadi yang bagus tu imbah tuntung berzikir itu kada minum, supaya rasa nang kita dapat ketika berzikir itu atau getaran-getaran nang ada di awak kita itu kada hilang. Nah, syahdan bermula segala adab zikir yang tersebut ini, yaitu lazim, harus bagi orang yang berzikir dengan ikhtiarnya. Artinya nang berzikir tadi nah, nang semalam dikisahkan, nang satu dulu pakai ikhtiar, artinya jangan larut. La ilaha illallah, hati tu mahawasi terus, la ma'buda illallah, jangan larut. Nah, imbah itu yang kedua, memperhatikan daripada apa yang masuk dan yang keluar. Makannya harus halal. Karena penghalang daripada kabulnya akan segala hajat dan doa adalah makan makanan yang haram. Nah, jadi ngalih handak kabul doa gara-gara makan itu. Mbah itu yang memperlambat kita ini untuk makrifat kepada Allah, nang memperlambat hati kita ini lambat lembutnya, itu diakibatkan akan makanan yang haram. Nah, jadi makan haram itu dapat mengaraskan akan hati kita. Nah, kemudian yang ketiga, jangan minum. Nah, apalagi ada adab nang semalam itu. Lidahnya harus pas, gerakannya harus ada. Duduk di tempat nang kadada najis, pakai baju-baju yang bagus, dianjurkan baju yang putih. Nah, semalam ada kalau itu merentangkan akan kedua tangannya, duduk seperti duduk orang nang sembahyang tahiyat awal atau tahiyat akhir. Kada besela gini ada. Ada kalau semalam nah, nang semalam. Nah, nang itu jar nah ada adab nang disebut semalam nih. Itu lazim harus bagi orang yang berzikir dengan ikhtiarnya. Artinya buhan pemula nih kaya kita nih memang kaya itu, supaya dapat rasa kaya tadi, hati jadi lembut, ampih karas. Nah, mbah itu pulang hati ini jadinya lakas handak ingat dua Tuhan. Bila handak dapat tadi nah, ampih pangarasan tadi nah. Nah, adapun orang yang hanya tiada baginya ikhtiar, urang nang kadada baginya ikhtiar, maka yaitu tiada lazim baginya segala adab ini. Siapa urang nang kadada ikhtiar? Nah, jadi urang nang kadada ikhtiar itu ada di bawah dan hanya sanya adab mereka itu urang nang sudah kadada lagi ikhtiar, kadada lagi usaha di dalam zikir, zikir bila sautin wala harfin, kada berhuruf, kada bersuara, hanya sanya taslim hati bagi warid. Apa itu? Menerima bagi barang yang datang daripada zikir itu, serta hudur hati semata-mata kepada Allah. Pamulaan dulu zikirnya zikir syariat, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Naik tingkat kedua ngarannya zikir tarekat, Allahu Allah, Allahu Allah. Mbah itu naik ketiga zikir hakikat, hu, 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 hu tu dia, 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 dia siapa? Allah, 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 hakikat daripada dia tadi. Hanyar bila sautin wala harfin, kada berhuruf, kada bersuara, tapi namanya senantiasa menggema di dalam hati. Dagup, dagup, dagup. Cuma di hati ini Allah, Allah, Allah. Nah, urang nang sudah sampai inggan situ napa jar? Menerima akan warid dan taslim akan warid. Warid itu artinya menerima padilah. Urang nang sampai kepada zikir bila sautin wala harfin tanpa diusahainya, urang itu berhak dapat warid kelebihan nang diberikan oleh Allah kepadanya. Wallahu alam. Tah kasyaf kah, rezekinya lancar kah, firasatnya ditajamkan kah. Nah, atau senantiasa, ya kalau di dalam nih kesibukannya, hatinya senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu warid nang nyata dulu. Jadi buhan wali itu lehati tuh, buhan wali itu kaya apa yo modelnya? Ngalih melupaakan Tuhan, kada diingatakan gin, kada beusaha tuh. Ada kita nih handak ingat Tuhan perlu berzikir dulu. Itu gin berzikir sambil mahayal mbah nu. Berzikir aja bisa aja kada ingat, Allah nang disambat, tapasan nang diingatakan. Allah nang disambat, gawian nang diingatakan. Allah nang disambat, hutang nang diingatakan. Itu kita. Ada buhan wali, hutang nang disambat, Allah nang diingatakannya. Gawian nang dipandernya, Allah di dalam hatinya. Nah, ini ngarannya urang berzikir tanpa usaha. Nah, urang nang berzikir tanpa usaha nih nang kada perlu adab nang seperti tadi. Kada perlu inya duduk kaya ini, kada perlu inya memakai baju-baju yang bagus. Di mana kaya apapun halnya, beduduk, berabah, kelihatan aurat, tertutup aurat, di saat itu jua hatinya senantiasa ingat kepada Allah. Nah, urang nang macam ini kada memerlukan adab di dalam zikir. Nah, inggan mana dah kita nih, inggan situ lah. Kira-kira kita nih kalau pandirnya gancang banget masalah Allah Ta'ala nih. Nah, tuh, aduh, nah ada jua kah kita nih nang inggan-inggannya itu nah. Dan urang nang kaya itu zikirnya sudah kada kalihatan. Dilihat biasa aja sidin, sahalinya ahli zikir. Sudah anu, apa yu jar urang, melekat sudah di dalam hati dan pikirannya, tiada lali dan tiada lupa. Nah, bila sautin wala harfin, kada behurup, kada besuara. Nah, urang nang macam ingat kini nah, kada perlu adab di dalam zikir. Tapi urang nang handak mencapai makam zikir bila sautin wala harfin, maka lazim baginya zikir pakai ikhtiar tadi, nang harus kaya ini dulu, dinahapi dulu tata caranya dulu. Nah, kepingin jua kah kita nang kaya ini? Karena apa yo? Nah lah, ketika kena sakaratul maut, di antara hadis nang diriwayatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad menceritakan hal ihwal urang nang sakaratul maut. Apakan lagi yang meninggal ini urang nang fajir, rusak. Allah datangkan kepadanya dahaga nang luar biasa, sampai-sampai diibaratkan andai lautan seluruh air yang ada di dunia ini dihadapkan kepadanya untuk melegakan akan dahaganya, andai dihirupnya, walhal parutnya andai muat jua, seluruh lautan nang ada di depannya kada kawa memuaskan akan dahaganya, saking hausnya. Nah, jadi sebenarnya yang meolah kita kanyang ni lain banyu. Banyu ni kada memberi bekas. Yang meolah kita kanyang hilang dahaga adalah Allah. Jadi banyu ni kada memberi bekas, makanan kada memberi bekas. Buktinya, ketika kita kena sakaratul maut, naudzubillah terdapat nang kaya itu, kaya apa ja datangnya banyu, kaya apa ja dinginnya banyu, banyaknya banyu kada menghentikan akan dahaga kita. Inya haus bukan haus karena kehausan banyu, inya haus daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kanyang tu rahmat, hilang dahaga tu rahmat, nikmat nang di wadah kita ini rahmat. Nyaman, rasa tenang, hati kita tentram, ini bentuk daripada rahmat kasih sayang Allah kepada kita. Nah, maulah kita kada membalas yo. Jakah bahasa urang neh bajacintaan, Allah nih baik banget lawan kita. Kita misalnya dijulungi urang duit 100 ribu, 200 ribu, 50 ribu, berterima kasih luar biasa, salah-salah manggap dangsanak. Lawan Allah setiap hari nikmat dijulung, hatinya ditenangkannya, di setiap hari dicukupkan akan makannya, walaupun keinginannya belum sampai tapi cukup. Orang nang kada ma'rifat sulit bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngalih. Nah, Lalu di antara bentuk syukur nih dua Allah, di antaranya adalah sering menyebut akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam syahadat tuh ya, kalau dibaca asyhadu alla ilaha illallah, itu kan semalam sudah belajar nih, Guru Lanam bacakan Dalailut Tauhid. Asyhadu alla ilaha illallah dinamakan syahadat tauhid. Nang namanya syahadat tauhid, di dalam tauhid kita belajar sifat 20 yang wajib bagi Allah, 20 nang mustahil, satu nang harus. Apa nang harus? Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Arti nang harus tadi itu fi'lu kulli mumkinin, Allah boleh aja mengerja tiap-tiap sesuatu yang mungkin, bahkan sesuai dua sunatullahnya, au tarkuhu, atau meniadakannya. Ulun beri contoh. Harus ja bagi Allah menjadikan ahli ibadah ini ke dalam, kada wajib, kada. Harus ja bagi Allah menjadikan ahli maksiat ini ke dalam neraka, kada wajib, kada, bisa aja terbalik. Dan kaitu jua lazimnya di dunia. Harus ja bagi Allah menjadikan orang nang tumbang ruwat begawi ini sugih. Harus ja kalo? Nyatanya banyakan kada sugih. Tumbang ruwat begawi seharian jadi hadangan, belakang hirang, tangan luka-luka, mengatam banih sampai tagurai-gurai. Nah, kada sugih-sugih. Seharusnya munnya ini bersifat wajib, maka urang nang paling wajib sugih adalah urang nang paling cangkal begawi. Bujur kada? Nyatanya kada, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, terserah Allah. Ada nang baranai, santai, kada tahu-tahu, beduit pada urang. Nah, coba bayangkanlah artinya. Ada sarjana ekonomi S1, S2, S3, bahkan sampai profesor nih, kada dapat gawian, kompetisi terlalu banyak. Kada dapat gawian. Sarjana ekonomi miskinnya luar biasa. Ada nang lulus SD ja bisi kebun banyak banget di kampung. SD ja lulus. Ini menunjukakan bahwa sekali-kali kepintaran kita, kehebatan kita, pengalaman kita, sekolah kita, ijazah kita kada kawa menentukan akan rizki kita. Nang menentukan adalah Allah. Jika tidak nih bersifat wajib, maka nang wajib sugih adalah urang pintar ja, nang kada pintar kada boleh sugih. Nah, ini menandakan sifat ajzun kita, lemahnya kita, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Terserah Allah, kita akhirnya la haula wala quwata illa billah. Nah, artinya kita ini sekolah sudah lawas, misalnya S3 sudah sekolah, cerdasnya luar biasa, miskinnya luar biasa. Nah, tuh ini menunjukakan kepintaran kita kada kawa mendatangkan rejeki, pengalaman kita kada kawa mendatangkan rejeki. Jadi jangan sombong kita lawan kehidupan kita kada. Nah, tuh, kada kawa mendatangkan rejeki itu. Nah, jadi 20 nang wajib, 20 nang mustahil, satu nang harus. Berapa tadi? 41 terkandung di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Mbah itu pulang syahadat kalimah nang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di situ ngarannya syahadatnya syahadat Rasul. Di dalam kerasulan ada empat sifat wajib. Satu, sidik. Dua, amanah. Ketiga, apa? Patonah. Keempat, tablik. Tapi ada ulama nang merincikan sifat Nabi itu tiga aja. Sidik, amanah, lawan patonah. Tablik kada dibuat. Kenapa kada dibuat? Karena urang patonah, urang pintar sudah pasti inya tablik. Mudah menyampaikan karena kecerdasannya. Tapi ditafsir oleh ulama jadi empat. Sidik, amanah, patonah, tablik. Mbah itu empat lawanannya. Sidik lawanannya kadib, dusta. Amanah lawanannya khianat. Fatonah lawanannya baladah, bodoh. Tablik menyampaikan lawanannya kitman, menyembunyikan akan kebenaran. Berapa sudah? Empat tambah empat? Delapan. Satu nang harus bagi Nabi, menerima i'rad basyariyah. Bisa makan, bisa guring, bisa nangis, bisa sakit. Nah, bisa garing jua nih, bisa handak kawin. Nah, tuh. Ya kalo? Berapa tuh? Empat tambah empat tambah satu? Sembilan. Sembilan tambah 41? 50. Di dalam asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah terdapat rahasia di dalamnya 50 aqaidul iman. Nang wajib kita ini meyakininya. Oh, cucuk mun urang nih bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hilang kekafiran daripadanya. Masuk urang beiman, berarti urang nang bersyahadat meyakini 50 sifat tadi. Oh, urang bahari ya ulun mengisahkan semalam di Malukabulin, urang bahari itu nah maambil kerudung kuitan, minta rida do kuitan, ma ulun minta rida daakan, selamat bawa merantau, mendulang kah, kemana kah, jangan merampok. Mendulang. Nah, ya nang maekat nah urang bahari nah, ya maekat diselempangakan kaya ini kah nah. Ya nang nah, asyhadu alla ilaha illallah. Ya nah sekali nih. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kenapa jadi kerudung kuitan? Karena bila tapih keganalan sempolannya nih. Jadi kerudung nang dipakai ini keganalan. Cuma urang bahari ini memakai beisi, beilmu, hafal 50 akidah tadi. Sekali membaca syahadat, masuk inya ke dalam 50 sifat tadi. Kaya pakar sakti. Anak cucu maambil. Wah, jar ni jar kerudung peninggalan kai jar. Bahari kai timpas urang tahan jar pakainya. Wah, jar asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu, timpas kawan jar. Bajahit jua ai tangan. Apa sebab? Bukan kerudungnya, tapi isinya itu nah, nah, nang mulanya sakti. Nah, tahan terbongkar ilmu kesaktian malam ini. Isinya itu nah, jingkar urang menurut dibacaannya kada kawa, isinya kadada, isinya. Nah, isinya itu nah. Nah, ya nang jar urang tuh isiakan jar nah. Nah, isinya itu nah. Jadi jikir ni bermanfaat untuk dunia dan akhirat kita. Ini bermanfaat banar. Apakan lagi kena menghalau syaitan di dalam sakaratul maut tadi. Nya kita kada belajar, akhirnya mudah kita dimainkan syaitan keyakinan kita. Mudah kita diarahkannya handak ke mana-mana tuh mudah banar. Umpati aku, maumpat jua. Nah. Beuh, la ilaha illallah ni pian rahasianya luar biasa ini. Nah. Nah, pajar lagi. Serta hudur hati semata-mata kepada Allah bagi urang nih. Urang nang kada perlu adab tadi, urang nang sudah sampai kepada zikir makrifat bila harfin wala sautin, kada behurup, kada besuara. Dan terkadang nih urang nang berzikir kada behurup, kada besuara tadi, berlaku atas lidahnya ini Allahu Allah, model ranai nah. Kada sulit kada, kenapa Tuhan ni nah memudahkan lawan hamba ni nah sakaratul maut ucap la ilaha illallah. La ilaha illallah ini af'alul lisan, gawian ilat. Coba pian ucap la ilaha illallah, muntung bungap lah? Kada. Gigi bungap lah? Kada, ilat ja. La ilaha illallah mudah bagi urang nang sakaratul maut. Nah, jadi urang nang tabiasa bazikir nih la ilaha illallah, sakaratul mautnya pun mudah kena mengucap la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oleh karena itu zikirnya ini mudah disembunyikan bagi urang nih nang sudah ahli di dalam zikir nang bila sautin wala harfin, terkadang jar lidah mereka itu tetap mengucap dengan kalimat Allahu Allah kada kelihatan. Nah, Allah, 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 Allah. Atau hu, hu. Kadang kita kada tahu nah, nya cipus, cipus buroko, cucuk ai sambung puting kada bampi. Cuman nah, urang ada beisi, nah itu nah ada beisi. Sampai-sampai tuh kalakuan biasa aja tuh itu beisi. Atau la, la, la. Ada sini. Atau a, a, a. Tapi bagi urang nang hatinya sudah muntung ucapan kada jadi masalah. Handak a, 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 la, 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 la. Coba lihati lah, urang bazikir nang la ilaha illallah. Sudah kanjapan, la ilah, la ilah, la ilah, la ilah. Ya lah. Bolehlah guru jar, ulun jar. Ini pertanyaan. Bazikir ja guru ai, jar, yasinan jar. Sekalinya kada jelas lagi ja bunyinya jar, sudah surah terakhir tuh jar. La ilah, la ilah, la ilah, la ilah, la ilah, la ilah. Ada kala? Bolehlah. Jawabannya boleh nih dalil. Tapi hatinya sudah ingat, tapi kada kawa sampai ke makam itu kecuali lewat ikhtiar yang jelas dulu, la ilaha illallah. Kada mungkin Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la il, la il, la il, kadada kaitu. Kadada rumusnya. Ini jadi harus lewat ikhtiar jua dulu. Kadang jar ah, ah, ah. Di sini ada nah. La ilaha il, ah, ah, ah. Sudah nang kaanuan nih. Muntungnya kada kontrol tapi hatinya ingat. Nah, itu kada jadi masalah. Atau ha, ha, ha. Ini ada di kitabnya. Jadi kita kada menyalahkan gawian zikir urang nang sudah kaasikan gitu. Sah lah guru jar bezikirnya kaitu itna jar, kada karuan lagi jar. Sah. Tapi lewat ikhtiar di awal, la ilaha illallah, melekatkan kalimat Allahnya dulu. Atau jar kalimat hiya, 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 atau suara dengan tiada huruf, atau ia menggetar-getar. Wah, jar. Sudah kaasikan lalu masbuk. Nah, begetar model sampai ke arasnya tuh udah pikirannya nah. Begetar. Ada kita menemui urang nang kaitu. Ada nang begetar-getar, ada nang kada kawa lagi beucap saking begetar-getar. Sah lah. Sah, bahkan dihitung pahala di dalamnya karena hatinya ingat, diawali dengan ikhtiar. Nah, itu. Jadi kita nih ngaji teori, prakteknya balum. Cuma kita lantaran ngaji praktek ini kada nyalahkan urang. Oh, ngitu ja kada karuan ja bejikir, kenapa kaitu. Sah, sah aja. Sah aja. Nah, atau menggetar-getar jar. Karena apa gerang menggetar atau mengucap ha, karena mengucap hu atau mengucap la, karena telah golib, sudah biasa atasnya zikir itu, sudah menjadi kebiasaan inya. Hingga zikir itu kada perlu lagi behurup dan besuara. Nah, sudah terbiasa sudah. Nah, kita habiskan sedikit. Demikianlah disebutkan oleh Syekh Al-Arif Billah Ta'ala Sayyidi Asy-Syaikh Abdul Karim As-Samman Al-Madani di dalam kitabnya Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Suluki Tariqatil Muhammadiyah. Dan lagi ia berkata di dalam kitab sidin itu, wa kullu hadzihil adabi talzamudz dzakiru bil lisani, nah, wa amma dzakiru bil qalbi fala yahtaju fi hadzihil adabi bal ila tasfihi sariratihi amma siwallahi ta'ala. Nah, yang artinya bermula segala adab zikir itu lazim bagi orang yang berzikir itu dengan lidahnya. Nang adab berzikir nang pakai tangan kaini, duduk menghadap kiblat, mbah itu pakai pakaian indah-indah, memakai harum-haruman, itu bagi orang nang berzikir diusahai pakai lidah. Kita nih nah, kita jangan lagu makrifat, kita nih di situ hanyar. Nah, dan adapun orang yang berzikir dengan hati bila harfin wala sautin, kada berhuruf, kada bersuara, maka yaitu tiada berkehendak kepada segala adab zikir ini. Bahkan sampai betelanjang pun hatinya tetap ingat. Nah, ada kita ingat hutang hanya ingat Allah. Membawa hutang kepada Allah. Urang makrifat kada ingat Allah, hanyar ingat hutang, membawa Allah ke dalam segala masalah. Ada urang awam membawa masalah kepada Allah. Ada urang makrifat membawa Allah ke dalam tiap-tiap masalah. Kaya para kabulnya ya. Nah, tepaling kalau nih. Tetapi berkehendak kepada menyucikan hatinya daripada yang lain daripada Allah Ta'ala. Wal hadi ila shawab. Wallahul hadi ila shawab. Mudah-mudahan Allah memberikan kita hidayah dan memberikan kita akan pahala ganjaran. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, artinya saya saman gin cukup menyampaikan jua, kada kawa mangarasi urang, ikam maamalkan kada kawanya. Kalimatnya nah, wallahul hadi. Mudah-mudahan Allah memberi hidayah. Mudahan ada kepingin kita nih nah. Nah, sepaling kada nih kita nih fa'lam annahu la ilaha illallah. Kita ini mengerti akan makna la ilaha illallah. Urang nang mengerti makna la ilaha illallah. Nah, di antara kil ulama nih, kada perlu inya mengucap la ilaha illallah, tapi inya paham dengan kandungan la ilaha illallah. Ketika sakaratul maut, dakhalal jannah, masuk ke dalam surga. Inya alim, lalu kita kawa husnuzan lawan urang alim, alim sidin jar pas mati kada kawa mengucap la ilaha illallah, hingak-hingak jua jar. Tapi sidin mengerti dengan la ilaha, dakhalal jannah, ulun yakin masuk ke dalam surga. Ini kita ini sudah kada kawa mengucap, kada belajar, kada mengaji pulang. Kada mengerti, uma ya Allah. Kada kawa mengucap, kada mengerti pulang, ini sakit banar. Ada urang kada kawa mengucap tapi mengerti, bahkan alim dengan makna la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nah, masuk ke dalam surga. Nah, kemudian kena masuk ke bab nah, yang selanjutnya al-faslus salisu fi kaifiyati dzikri. Nah, pasal yang ketiga di dalam kaifiat berzikir nang lebih dalam daripada nang tadi. Nah, ini nang lebih terperincinya kena di sini. Nah, wallahu a'lam bishawab. Dan banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah.